Yie dangc Zanc Zou yiem naaiv TLC Group, mbuo yietc zungv duqv muangx duqv mangc ninh mbuo baaux nzung gorngv fei jiex daaih. Mangc gaax maaih haaix norm dorngx benx muangx benx mangc, yietc zungv muangx yietc zungv mangc. Maaih haaix norm dorngx mv yaac yietc zungv tengx mbuox tengx goiv. Liuz jiex daaih gorngv taux dien naaiv, mbuo ih jaax nyei nzung lorngh mv lauh cuotv aqv. Mbuo heuc yietc cuotv koi nzou, yietc zungv zuov jienv muangx duqv. Yietc cuotv koi nzou music audio cassette is coming soon. Norm ga'naaiv naaiv mbuo siang-mbuox heuc yietc cuotv koi nzou naaiv, mienh nyei cassette dorn, hnangv deix cuotv siepv aqv, taux fatv mienh muoz zuov jienv duqv muangx. Siang-mienh siang-nangv lorngh, maaih deix yiem Auckland, maaih deix yiem Susun. Ninh mbuo siang-nzung siang-mienh baaux nzung lorngh, maiv haiz jiex naaiv dauh cuotv siepv haic. Mienh muoz-doic zuov muangx jienv, mv lauh duqv buatc, duqv haiz aqv. Ninh mbuo mv gaengh hoqc jiex baaux dauh nzung, se muangx mangc gaax hnangv nor. Yie cuotv seix daaih lauh, lorz auv haaix dauh yaac nqemh. Liemh maiv haih caux doic jangx zuqc ziex hnoi oix zuqc naeqv jangx. Jangx taux deix yie oc, tov oix zuqc liouh bien. Yie maiv yiem mingh nziaauc oix mingh lorz auv mienh caux buo mbaih mbaih. Daaih daaih maah, mv gaax sieqv dorn daaih caux dorn doqc naanc. Yie Dangc Zanc Zou. Yie Dangc Zanc Jien. Yie Lorh Wuonh Daqv. Yie Zeux Fuc Luoqc. Yie mbuo norm group naaiv maaih biaa dauh, maaih dauh heuc Dangc Huqc Seng, maaih dauh Pongx Youv, ih hnoi ninh mv duqv kungx daaih. Yie mbuo maaih biei dauh hnangv ih zanc. Jiex daaih se daaih gorngv taux deix yie mbuo zoux mv diuh nzung baaux naaiv. Laengz zingh mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc mangc ih zanc mv diuh cassette. Mangc dorngx haaix norm dorngx zoux daaih benx mangc se daaih yietc zungv caux jienv ceng. Haaix norm dorngx zoux daaih mv gaengh nangc nzueic se daaih nyei benx duqv zorc benx duqv tiuv mbuo mienh muoz-doic nyei gunv fiev fienx daaih gunv tov daaih mbuox nyei nqa'haav hingv mbuo haih zorc haaix norm dorngx yie mbuo za'gengh hiuv duqv zorc. Daaih yie mbuo naaiv biaa dauh naaiv norm group naaiv TLC naaiv, yietc zungv maaiz deix naaiv zoux fim nyei jaa-dorngx daaih mv gaengh nangc haaix longc naaiv. Zoux daaih maiv nangc longc janx nyei yaauc, mv baac lauh mingh lauh daaih nor yie mbuo hoqc jienv mingh nor zoux daaih corc ga'yaauc aqv. Mbuo diuh qutv nor mangc corc ga'yaauc qutv aqv. Mbuo mienh muoz-doic duqv mangc liuz se guangc jienv ziangh hoc mangc diuh fim nor yie mbuo laengz zingh camv. Aengx dih hnoi mbuo ganh zoux siang-diuh mbuo ganh buangh jiex. Laengz zingh. Laengz zingh camv. Laengz zingh.